Bwanyima gavumenti n'enjara. Mbwenu nitushaba mutuyambe batandike omu kibanja nkafa kubi. Bashir Guma naagira ngu akagura eitaka eri omu mwaka gwa 1979 kandi abantu abamugurize bakiriho n'endagaano akiziine ngu Bukwisi akaija kutandika kweyeterera eitaka rye emyaka 20 enyimaho ahu yaamutwariire n'omu kooti. Kwatana n'abantu abangurize abaingi bariho n'abaana babo babe bamwe bafiire abaana babo bariho hariho omuntu n'omwe onaguzire nawe kugira ngu nyowe nkamunyaga kwihaho ogw'omwe omunyagi w'amataka kandi wa gavumenti ekwikirizana nawe nyowe omu bindikureeba ahabw'okuba obwire obu naamara n'omusango ogu nimba ningamba omu izina rya Ruhanga ngu omushaija ogu nakoragana na kooti ya Bushenyi kunyaga amataka g'abantu ahabw'okuba baine ebibinja byabo ahabw'okuba nyenda nigamba omu izina rya Ruhanga. Tura niturihingamu enyima y'emyaka nka 10 Bukwisi nibwo yatandika nkandiyo nkumire enkyende akeeza enjura yamara kusya yasimba emigoro mere mwarigari yazisimba yazishumira. Abataka hamwe n'abagurize Bashir eitaka nibahamya ku bamugurize kandi bashaba gavumenti kutaaha omu nshonga ezi hakabaho oburingaaniza. Nyowe oku nkukimanya ekibanja n'ekya Guma Bashir ahakuba kukigura tukaba turwara n'ekibanja eki atakakiguzire nkaba ninkoramu bakama bakyariho barankoresemu kwonka ku batungire ebizibu byabo baguza kyagarukirwa Basiru. Akagiguza muzeeyi Guma Basiru nkaba ndiho n'endagaano nkateekaho ki omukono kandi nkaba nkiri muto ekibanza eki kikaba kiri kya taata ou bakweta Joseph Agamba. RC1 twaza omu RC2 omusango gwa Musinga twarugaho twaza aha gomborora obwo atakazire aba RDC banu kwija kwija kunu ni kare twaza omu kooti emisango bazimusingisa yesa nka yaraza. Nikigambwa ngu Bukwisi atwire naagyezaho kwiba amataka g'abantu beitu obwahati aba beerarikiriire. Ekibanza nyowe ekyanye nkakigura 2057. Bashir Guma yaija agura ekibanza yansangaho. Baze niwe akiguzire kwonka baze eka yafiire nyowe naguma n'ekibanza kyangye. Hati Bashir Guma akaija agura ekibanza naguma n'ekibanza kyangye. Ku naizire kuhurra ngu tereeza ngu wazabiira Guma nanka Bashir nakubinga omu kibanja nanka Bukwisi nti ekyo ntinabinga omu kibanja kyange nyowe ntinamanya esente ezi nagiguza siringi 5. Abeebembezi b'omwanya ogu ku eitaka riri erya Bashir Guma kandi ku bashutamire omu rukiiko basharamu ngu Bashir akozese omwanya gwe nk'oku arikwenda. Omushaija omu myaka 70 akatandika kuguza eitaka eri aine emyaka 50 hati ari omu myaka 70 ari aha itaka natemba nagwa omu makooti ezi ni sente mbwenu omu bugufu twena nitureeba ngu baroya muzeeyi Guma Basiru bamuhinduremu nk'akasiri k'okunogamu ki esente. So nyowe ninyatana na seeru egi awanje na buseeri aba nibamuriraana kwonka ebi bariyo nibagamba nituza kwetegereza nituza kunyeeta nitugira tuta muzeeyi tusangiremu nahinga kunu Kyabikonko muzeeyi Basiru Guma. Twagyezaho kugamba na Bukwisi Deo tiyabaasa kwikiriza kugira eki yaagamba na bwanyima esimu yaagiha omukazi we owagira ngu esimu yaaba eri aha kyagi. Yaho ningamba n'omwami Bukwisi. Hello? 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 Sebo? Hello? Osiibire gye sebo? Wangi? Sebo taro kwenda taro esimu yagireka akyata.